Allin chamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis iskay takiy runasta, paykuna kanku Víctor Heredia, Mercedes Sosa nisqa. Imarayku kay suscriptor Fer Fer mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis ñawripusaykichis uj yachayta sapa uj takiy runamanta, qankuna yuyarinaykichispaq pichus kay takiy runa. Chayman hina qankuna qhelqarimunkichisman tukuy yachasqaykichista kay takiy runamanta, chayman hina chay yachay hap'ikusun umanchispi. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a dos artistas, ellos son Víctor Heredia y Mercedes Sosa, a petición del suscriptor Fer Fer. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de estos dos artistas. Así también se los voy a leer un poco de su biografía para recordar quiénes son ellos. Así también ustedes pueden comentar todo lo que sepan de estos dos artistas y de la canción o lo que entiendan o sientan. Sin más que decir, empecemos a leer. Aquí vemos las imágenes de Víctor Heredia en diferentes facetas de su vida. Su música está en YouTube, Spotify y YouTube Music. Víctor Ramón Cournooh Heredia, más conocido como Víctor Heredia, es un cantautor, poeta, escritor, trovador argentino, cuyas composiciones regularmente tratan sobre el amor, la paz y la libertad. Tiene 75 años, 24 de enero de 1947, fecha de nacimiento. Las fotos de Mercedes Sosa de sus últimos años, yo creo, porque no hay una foto de cuando era joven, ¿no? Pero al mismo tiempo decir que su música está en YouTube, Spotify y YouTube Music igual. Aide Mercedes Sosa fue una cantante de música folclórica argentina considerada la mayor exponente del folclore argentino. Se la conoce como la voz de América Latina, fundadora del movimiento del nuevo cancionero y una de las exponentes de la nueva canción latinoamericana. Nacimiento 9 de julio de 1935. También comenten todo lo que sepan de Mercedes Sosa. Ahora sí nos vamos a la canción. El título del video es Mercedes Sosa y Víctor Heredia, Razón para Vivir. En quechua sería Yachay Kawsanapaq. Eso es lo que vamos a escuchar y ver, y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que sientan o todo lo que sepan con respecto a los artistas. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa tukuy imata yachankichis chay kay taki runasman chayta qhelqarimuychis. Kunan qallarina qhaway kay videota. Señores, ¿qué les puedo decir de un artista, de un compositor como este, que anda por todo el mundo cantándole la canción? Él canta, lo amamos, lo adoramos, se llama Víctor Heredia. ¡Qué ovación! Coro del folclore argentino. ¡Wow! Ahí está joven, ¿eh? Todavía Víctor. Mercedes Sosa ya bastante, ¿no? Mayor. ¡Uf! Madre mía, qué ovación. Vamos a escuchar a ver cómo canta. Espero no, porque ya saben que estos dos cantantes tienen una voz y una forma de transmitir. Sigo poniendo esta sangre en tierra, este corazón que bate su parche sol y tinieblas, para continuar caminando al sol por estos desiertos, para recalcar que estoy vivo en medio de tantos muertos. Para decidir, para continuar, para recalcar y considerar, solo me hace falta que estés aquí con tus ojos claros. Fogata de amor y guía. Guau. ¿Se han preguntado alguna vez ustedes qué razón tienen para vivir? Hay muchas razones en esta vida. Pero uno mismo ya es la razón. Por eso estamos vivos. Pero al mismo tiempo yo entiendo esta canción como decir, todos tenemos una razón para vivir en general. Todos necesitamos unos de otros para seguir adelante. Por ejemplo, un ser a este mundo ha venido por una razón, porque dos personas se han enamorado. De ese amor han salido un fruto que es un hijo. Y ese hijo es una razón para esas dos personas para seguir luchando. Y en esta vida también lo mismo tenemos que hacer todos en sí, para seguir vivos en armonía, tenemos que trabajar todos por un solo sentido, se puede decir, que es el vivir en paz. No sé si ustedes lo entienden así esta canción, pero para mí es así. Sabemos que todos podemos entender de diferente manera, pero como siempre yo les expreso mi sentir. Quiero transmitir eso. Noqa nini llaqtamasis, kay takiypi nimun yachay tiyan kawsanapaq. Imarayku qankuna kawsankichis, yachankichischu manachu? Ichapis noqa niykichis imaynatachus noqa kawsani, chay kanman uj yachay kawsanapaq. Qankuna ichapis ninkichis imarayku, imaraykuchus kay pachapi tukuy yanapanakunanchis tiyan kawsanapaq. Si mana yanapanakusunchu, mana kawsasunchu sumaqta. Chayman hina nisaykichis uj yachayta. Imaynatachus iskay uj warmiwan uj qhariwan chhawarakunku. Chayman hina paykuna munakuyninwan uj yachaywan rikhurichimunku uj wawata. Chay wawaraykuqa tukuy imata ruwanku kawsananpaq, chay uj yachay yanapananpaq kawsananpaq chay wawa. Kikin ruwasunman tukuy kay runamasis yanapakusunman imaynatachus yanapakunku yawaraylluspi kikinta, ichapis sumaq kawsay kanman, ichapis mana. Noqa t'ukurini chayta qankuna imatachus t'ukunkichis nimunkichisman, kuna uyarinallapuni. Razón de vivir. Ay, fogata de amor y guía, razón de vivir mi vida. Para aligerar este duro peso de nuestros días, esta soledad que llevamos todos islas perdidas, para descartar esta sensación de perderlo todo, para analizar por dónde seguir y elegir el modo, para aligerar, para descartar, para analizar y considerar. Solo me hace falta que estés aquí con tus ojos claros. Yo creo que no tenemos que dar tantas vueltas. ¿Por qué estamos vivos? Porque hay muchas razones para estar vivos. Si escuchan la letra, es profunda. ¿Por qué seguimos aquí buscando otras formas de alegrar nuestra vida? Pensamos que nuestra vida es vacía, solitaria y todo, pero pese a eso, la gente no está tan contenta y busca otras formas de estar más vivos, supuestamente, y no se dan cuenta que se están matando inconscientemente por querer experimentar cosas que supuestamente, entre comillas, les dará la felicidad. La única razón de vivir para un ser es uno mismo y luego para los demás, porque uno solo tampoco puede hacer nada, uno solo no se ha creado, siempre viene de dos, de una pareja. Entonces, todos, si podemos entender eso, No existiría tantos problemas como hoy en día se está creando. Las mujeres quieren empoderarse y crean el feminismo. Los varones, por culpa de las mujeres, se vuelven machistas y también se quieren empoderar. Si las personas nos vamos a ir separando así, ya no va a haber seres que nazcan en este mundo. Por mucho que quieran inseminarse o lo que sea, no va a haber. Así es que yo no sé por qué les he dicho eso, por algo yo creo que se me ha venido a la cabeza. Simplemente tenemos que ser felices como somos, aceptarnos y respetar también a los otros seres vivos que tienen otra razón de vivir. No sé por qué digo eso, pero ya saben ustedes lo que pienso, les digo. Noqa nini llaqtamasis kay taki runa imaynatachus takimunku. Imarayku kawsanchis, imarayku sapaykichis kawsankichis chayman hina sumaq kawsay mask'aspa qankuna tukuy imata sat'ikunkichis ukhuykichisman. Wakinkuna drogas sat'ikunku, sumaq kawsayta kawsasaq, chayta purisaq nispa atikunku astawan urayman yaykunku. Kay pachapiqa sumaq kawsay karisan imaynatachus noqanchis kawsasanchis runa hina, runa hinataq umachakuspa kawsana tiyan. Mana uj uyakuy hinachu, nitaq uj hamp'atu hinachu kawsanchis, runa hina kawsananchis tiyan. Chayman hina noqa nini kay pachapi warmis maqanakunku qhariswan, feminismo, machismo, t'akanaqakusanku. Chayman hina kay pachapi ni rikhurimunqañachu kawsay, ni wawas kanqañachu, imarayku chay hina chiqniypi kawsasanku. Chayraykus noqa nini qankuna t'ukurinaykichis tiyan, saphiman rinaykichis tiyan, imaynachus ch'ampa chaypi karishan, chaymanta hina sumaq yachaywanqa ichapis hatarikusunman runa hina, chanta kawsasunman sumaqta. Kunan qhawarina. Fogata de amor y guía, razón de vivir mi vida. Ay, fogata de amor y guía, razón de vivir mi vida. Para combinar lo bello y la luz sin perder distancia, para estar con vos sin perder el ángel de la nostalgia, para descubrir que la vida va sin pedirnos nada y considerar que todo es hermoso y no cuesta nada. No cuesta nada tener empatía con los demás para vivir mejor. Es una canción que quizás ahí mismo les está dando el ejemplo en este mismo concierto. La razón de esa gente para asistir a ese concierto es escucharles a ellos. Y ellos quieren compartir lo mejor que saben hacer con los demás. Eso es empatía. Por eso digo, unos con otros tenemos que ayudarnos para salir adelante. Dependemos de los demás, quieran o no quieran entender. Hasta en el amor se depende uno de otro. Muy poco, o cuando yo digo no dependan emocionalmente, eso quiere decir no pongan a un ser como en un pedestal, porque se les puede caer y les puede decepcionar. Por eso les digo que no dependan de una persona emocionalmente, pero al mismo tiempo se depende en cierto grado. Es complejo quizás lo que les digo, pero es así. Todos dependemos de unos de otros para vivir. Noqa nini llaqtamasis kay yachay kawsanapaq, noqa niykichisman imaynatachus kay Conciertopi runas rinku qhawarej, imarayku paykuna munanku uyariyta kay takiy runas chay yachayta, chay yachaywan rinku chay conciertoman, chay takiy wasiman nisunman. Imaynatataj kay Víctor y Mercedes Sosa rillankutaj takiq, imarayku paykuna yachanku chay takiywan chayayta sonqonkuman runasman, chayraykus tantakunku. Chayraykus nini kay kawsaypi tukuy yanapakunanchis tiyan, imarayku tukuy tantakuspaqa yanapakunchis, sumaj llank'anchis, sapallanchis mana imatapis ruwanchischu. Chayta niy munani, kunan uyarinallapuni. Para descubrir y considerar, solo me hace falta que estés aquí con tus ojos claros. Fogata de amor y guía, razón de vivir mi vida. Ay, fogata de amor y guía, razón de vivir mi vida. ¡Qué voces! Wow, la negra. Qué bonito apodo. Si se han dado cuenta, el compartir y el recibir mutuamente, razón de vivir es compartir. Como Víctor y Mercedes Sosa comparten un escenario y comparten lo mejor que saben hacer con nosotros para seguir viviendo, ¿no? Una razón más para vivir. Como siempre voy a dejar el mismo link que me envió el suscriptor Ferfer para que ustedes vayan a visitar este canal y ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Como siempre yo voy cumpliendo con todo lo que medianamente estoy pudiendo hacer este último mes, porque ya saben que tengo, ¿cómo les puedo decir? Que me estoy mudando de casa y estas semanas he tenido un poquito de mucho ajetreo entre empacar y llevar a la otra casa y todas esas cosas. Yo creo hasta este mes ya estaré un poquito más estable para seguir subiendo los vídeos en las fechas indicadas. Noqa nini llaqta masis kay takiy runas imaynatachus paykuna yachayninwan tantakunku chay takiynin tukuypaq takirinku. Chayqa uj yachay kawsanapaq. Chayraykus noqa nini tukuy tantakunanchis tiyan, yanapakunanchis tiyan sumaq kawsay apanapaq ñawpaqman. Chaymanta nini kay link may, kay linkta apachimuwan kay suscriptor Ferfer, chay link saqallasaq qankuna qhawarimunaykichispaq chay canalta. Chayman hina qankunaman suscribikuy munaykichis suscribikunkichis. Noqa apamusani takiykunasta, imarayku uchkitaman uchika mana apamusanichu kay imaynatachus uj p'unchaypi nini wicharichimusaq chay videota, chayta wicharichimusaq nispa, Mana wicharichimusanichu imarayku astakusani wasiymanta waj wasiman. Chayman hina kay killapi tukuchisaq chayman hina qhipan killapi, sapa p'unchay sumaqtaña wicharichimusaq. Qhispirichiwaychis chayraykus chayman hina qankuna ichapis nisankichis kay warmi mana wicharichimunchu videosta, mana. Chayraykus ma sumaqtachu videos wicharichimusani, qhispirichiwaychis, Kay kamalla kachun waj video kama llaqta masis. Allin pacha.